Salam alaikum, on se retrouve dans une nouvelle vidéo. On est toujours sur la fiscalité des entreprises. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va commencer l'impôt sur les sociétés, l'IS. Donc, l'impôt sur les sociétés, comme son nom l'indique, il y a d'arriba à la sharikat. Donc, je nous radis Inch'Allah, l'impôt sur les sociétés. On le champ d'application dialou, yani, je les sociétés concernées par le paiement de l'IS. من بعد غنشوفو لا باز امبوزابل كيفاش غنحسبو لا باز اللي كيطبق عليها لامبو او لا باز اللي كيتحسب عليها لامبو سور لي سوسيتي وغنشوفو ليكيداسيون ديالو اي فينالمون غنشوفو البايمون دو ليس دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفو لو شون دابليكاسيون ليس دونك شنو غادي نشوفو في لو شون دابليكاسيون غنشوفو territorialité, les sociétés obligatoirement imposables, les sociétés exonérées et les sociétés hors champ d'application. Donc, بالنسبة للIS, elle frappe les bénéfices des sociétés qui exercent des activités lucratives sur le territoire marocain, quelle que soit leur nationalité et qu'ils aient ou non un siège au Maroc. C'est-à-dire que l'IS ne prend pas en considération la nationalité ni le siège واش كاين في المغرب ولا خارج المغرب. L'essentiel, une fois la société كتكون عندها او لا كدير des activités lucratives في le Maroc راه كتكون داخله في le champ d'application ديال l'IS. Les sociétés obligatoirement imposables. Donc شكون هما les sociétés ولا بد يخلصوا l'IS هما les sociétés des capitaux. Donc حنا ديجا عارفين que عندنا les sociétés des capitaux, les sociétés des personnes. Les sociétés des personnes راه كيخلصوا l'impôt sur le revenu l'IR. Les sociétés des capitaux كيخلصوا l'IS. Donc كاع les types ديال les sociétés des capitaux راه obligatoirement imposables. عندنا les sociétés anonymes, les sociétés à responsabilité limitée, les sociétés en commandite par action et par action simplifiée. عندنا les établissements publics qui exercent une activité industrielle ou commerciale ainsi que ceux qui fournissent des services. Donc حتى les établissements publics يعني دوك المؤسسات اللي هما تيكونوا عموميه او لا تابعين للدوله الا داروا شي اكتيفيتي اللي كتكون صناعيه ولا تجاريه ولا كيديروا خدمات حتى هما كيكونوا اولا حتى هما كيخلصوا ليس. Ou les autres personnes morales, c'est-à-dire les associations, les clubs, les groupements, à condition qu'ils se livrent à des activités à but lucratif. يعني une fois هادوك les associations ou les groupements إلا كانوا كيديروا des activités اللي كيكون الهدف ديالهم ربحي راه كيخلصوا l'IS. Donc les sociétés exonérées. عندنا les associations, les fondations, les ligues à but non lucratif. Donc les associations اللي كيكون الهدف ديالهم ربحي automatiquement elles sont imposables واللي كيكون الهدف ديالهم ماشي ربحي تيكونوا معفيين من الياس. Les coopératives dont le CA inférieur à 5 millions de dirhams. Donc هادوك les coopératives التعاونيات اللي الشيفر دافير ديالهم كيكون ضعيف اولا قل من 5 مليون درهم فهما معفيين من الياس. les sociétés de l'élevage du bétail. donc هادوك les sociétés اللي كيديروا التربيه تاع الماشيه اولا المواشي حتى هما كيكونوا معفيين. les sociétés agricoles dont le CA inférieur à 5 millions de dirhams. يعني حتى هادوك les sociétés الفلاحيين اللي شيفر دافير ديالهم قل من 5 مليون درهم تيكونوا معفيين. les entreprises exportatrices pendant les 5 premiers exercices. donc les entreprises exportatrices تيخلصوا الضريبه على الشركات ولكن حتى كتفوت 5 سنين الاولى كيكونوا فيها معفيين. بالنسبه لي sociétés hors champ d'application عندنا les sociétés de personnes et associations en participation. donc les sociétés de personnes راه تيكونوا خارج النطاق ديال التطبيق ديال الياس لحقاش هما راه كيطبق عليهم l'IR. les sociétés de fait ne comprenant que des personnes physiques. donc فاش الا شفنا شي société فيها غير les personnes physiques
يعني هادوك لي بيرسون فيزيك راه هما اللي كيكونوا معنيين بالضريبه، وبالتالي تيخلصوا ليير ماشي لياس. لياس كيعني الشركه، اما الاشخاص راه كيخلصوا ليير. Les sociétés immobilières dites transparentes. Les sociétés immobilières هما ديال الكونستركسيون dites transparentes. شنو كنقصدوا بلي sociétés transparentes؟ هما هذوك لي سوسيتي اللي تيكون عندهم لوكال واحد، وهذاك اللوكال كيكونوا كيستغلوا هذوك الناس اللي خدامين في ديك لا سوسيتي. يعني مثلا هذوك الشركات تاع البني تيكون عندهم هذاك اللوكال اللي ساكنين فيه. داكوغ، هذه هي معنيتها ترانسبارونت. حتى هما تيكونوا ما كيطبقش عليهم لياس. دونك جيسبر لو شون دابليكاسيون ديال لياس يكون واضح. elle est très facile. دونك اون فوا تفهموا لو شون دابليكاسيون اولا نفهموا علاش كيطبقوا هاد لياس، عاد نشوفوا لي زيتاب الاخرين ان شاء الله. لا فيديو بروشين غادي نشوفوا فيه لا ديتيرميناسيون ديال لا باز امبوزابل، كيفاش كنحسبوا ديك لا باز اللي غادي نحسبوا عليها من بعد لياس. à la prochaine vidéo ان شاء الله. au revoir.